الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دلت خيرة المسيلة خيرة المنبت المتلا الجنة الفردوس لما المكسر جهنم ما الممكن نديال المكسر كنا جوا من بمن خير كوت الدنيا نلقى ما ميستوصن يالنيا بس لأن فنيا البلاو كوت الدنيا نلقى من لو ما بيل المكسر ما المنتنقلا ما المنسترال المنهجاب لا المنكود يلا على الكنا جواي المنكود يلا على الكنا جواي المنكود يلا على الكنا جواي الجنة الفردوس لما المكسر جهنم ما البركة لا لم في قلت خيركم بخير أبو ما اللهم رب سلام. ناكلم ببخاري لك هم بي كما نعفو نال الله ديامين إن شاء الله. بخاري كتابه لمو من باللندن حديث كتابه
مهول دينو مي ساخنو فيها القرآن نين حديث لك في نغمة نمين كو كانت حديثو كو كفر غانو درون وبتي بار غانو تبتي بان حديثو تو نمين كو كابي حديثو درون نكو غامي روم هون تكيري وانتا فلو دوكو أفلو بيل ستها التالا كلين سبحانه وتعالى ولا حكيلا كلين ينكي عليه الصلاة والسلام من تون كلين ينكان كي خبارا كلين متا بارا فلو مي فتنو إمي كيلا الفتنو إمي علنا الكيلا الفتنو إمي كتاب الفتنو barkila min kiti alayhi salatu wassalam alqono jigita telmo ni te ko kibar qono olta ente kila o kan taala idungal qono mastonyadi kila min kiti ma alqono jigita kila wala ma ite ko kinta alqono kinta kila wo kuma kan aku ibe alqono ko altala kuma kan ite halo nyadi ko ala kuma kan la munti ila taala jombulu jong na tati jong kan na hakilin yin fulo dodo me saxana ni honko yin fulo dodo me ken ni honko moho ni hila dino lesgal gano kero jaxo kan et ce problème c'est la dino fiha القرآن ني حديث للتها فيها كتاب القرآن توحيد كتاب القرآن ني سفالو كيلين أفلان يغو فنان حديث فنان قطو أكيرو ومدينو دينغرا دولتي مثال توها حديث لبارا فيها بنداتو ننت توحيد بنداتو ننت بنداني نتو وملون دي دولتي ومدينو بارتي دولتي حديث كيرو وفنان كيل عليه الصلاة والسلام همين فجان وفنان كيرو لبارو مو دينو دينغرا دولتي أبيمو لبارا تالتي أواتو تو حديث كلم بيجا سدون بندا تانتو بندا مهونتو سادبا حديثو كينيا na dun ta bundato adun ta baro min kije ibe sonnal baro to wato dul hadithu sana asal khono fasari al khono sal khono fasari hadithu tal khono fasari hadithu safan fasari lonnal se nyum fulo be fasari nyum fulo do me kenu yonko mumbe turun hadithu ma fangala puisque asahata man saha o be al hadithu ma fangala asahata aman saha o bala koto non ta sahata afasaru ni mansaha habu mu hobulu te mo si bulu ke min londila wo fanan bato me alqano ta mbatalo wo kulo kuntola barjon nga fasari a hala bara nyadi eska kusan dan problem bi setan no tar lajan bara kulo problem tola nin ko sitima nyinte basti alqano kulo bi bulu abedo en bulu doy mata fahamu ana ataki tekan iha ala kito la sagi al haluinka nyimmo man kan afala ko nyimme so al khwanto puisque mo wol farambe kerine misal to hana hadithu sahata bay satra tapata error ka kototo non te hadithu sahata nata min fanan ka wofanna hadithu sahata bundala haditha fulo nyin kafunya o bata ka konta fili abata do yinke kan to golan to bebiji na kilin dino nyin ala sefana ke yante fatiyante ite me tahilo communauté moumema kite mu kelati ime tahilo communauté moumema kite mu kelati inso fo nyo nyon konta dia kamma nimmo be kumala ile communauté ye ile no kasabo ise no nyawunya hala sisi nya kunyi mato kata habola ise no nyawunya mfana hi sobo inna min sayta kitamo acteur bal kitamo bravo le kitamo fungolti machallah kitamo erolti iso bola aseno kela barita mo nyini aseno kela barita mo nyini ikano nyini ngato ida position kano ita misal to nita kuma sa machallah be se to gosi be se fungo gosi ikana so ngoma ila baro ke ala si sobe nyama sobe kumolemo barita kana sobe nyinke ko ba ki lefta hita ke mo sifa dolati abadan idun kana la sifana hide barase mo holla idun kana la sifana alna hadi la ta jahannama intel kuntato ko la si mo holma isam tanya minna ni man ta wo kan wo bi fangalama hatugu ko la si nya mo hodo fanamma mutabe made ba do bi ja hadisi la dugo mahalasi ahajun tala min babula haju bolla nkole kuma kan hamin barama na lafti banni la kumoto nyimmu honyi ile no kasabo ala siwala
nsafo ata wakati kilin to ni man da xam mu ho mu hoye ko ba ko kar sai ngala sinya jahu kar sai man kulu kar sai man kusan kumala a to nyafu ye ihi banga to anyala hi banga to akoma isino aytala mo le ko me mata bulu ala sinya kamma bari kani banga to de fanto ba ma sadaqule fanto ba ma sadaqule balonna luko ki kana fanto baya kono to de misal to mo hana sa hi fanto bunyame ifringi fa la kita bari kono to kana sonde i kono to i kan son fanto baya ma altala me son fanto baya al hala kilingma alla kila le sallallahu kon fanto baya hari gaje keso non te finde keso kasabol bi kono e medum arjanna subhanallah boto al mum ben sombe be hadith woro nyokol kambi bukhari kono عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة حديث ينكم ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال لك إلى ترنكت عليه الصلاة والسلام مهو بيتو فنسرلتي مهو بيتو فنسرل مهو بيتو صورلا أتلس صور أوكي يكون يبيبون ناكني أهاجون تي فغاريا لصور وحطوت نهاد يا فغاريا نفونغانا أساديلة مهو من سادي نهاد يتفغاريا لا أكو على فنسرل يا إنفانا كمرانكيا alak kamar ke yayin fana senki wakati min asa wato beti asun kawro to tuma minna anin jibril bebenna wa kana yalqahu fi kulli laylatin min ramadan jibril senna ale kila kale sallallahu alaihi wasallam sun kawro so mebeto o koto suwo sun kawro to anin jibril sebenne fayudarisu alquran isi majigi harwano karayno tema akoto ikome muhobata abata karam minna hasagama subhanallah alqur'anu la bunya dole munti non tal tala minna sabati wonte yoho la bara hayti tela ita min tase yoho kal qur'anu ntinyi nan ko fenti ni khatanga inyina taku wala ke ngalon na lakum wala sagal qur'anu hakka hatangata wala ka sabati hakka hatangata ngam min ta beti minuko kal qur'anu ni lafta sabati ato sagi kusama ina tana misalo ti fatiha ma kisa mu hoje min besuti ala be tantana fatiha karanto am hontiye ke ba dindi muskoto fonninke arabu nda be mu me tantan fatiha to fo mu min mudun nin kutoti misal to min dun kuto munna piska ba répéter kana wato be alqur'an ni hisita répétition le wato be as sabato nyali ibama sagila ibisagi sagila manyamana abisagila nyali فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة سبحان الله قال لك إلى عليه الصلاة والسلام أتلفون نسري أتل كمرانكي سوري فنلا أنين كوني ما كيلا هسيا فنو بولا رنتي الريح المرسلة بمعنى المطلقة فنو منفع من بالي جنة كيلا على الصور عليه الصلاة والسلام أنا الفون نسري على علماء nim fonyo na ta si go sa dum bunga la si suma ase bumbe boyla fonyo muna fanga min bala je no muna fanga la kila rasul ma alayhi salatu wasalam nyimmu misalo be to kunto turulti hamu hole soro la fonyo ma fonyo min mewutu fa hadungi alla kila alayhi salatu wasalam afana be sohode aka so min na sukki muna fan kuto fa hadun sohoina almum ben sawma nakila la jent alayhi salatu wasalam fonni sirel mu de bakhilunte sor lalmu kila hadiye amin kala nigin inshallah al si ben sawma almum ben sawma hadithu wuro la nyoko ngena kan wala hadithu nyinga gang abeti nyinna mu badu wahy ala bundal ala hadith la bangal janti wuro la nyoko nimboto jambe dunna babu al iman أكو حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع أبو اليمان خقني حكم بن نافع لجوتي قال أخبرنا شعيب
أكو شعيب خان خبارو عن الزهري حفظ الزهري لا قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أكو عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود وخان خباره أن عبد الله بن عباس أكو عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما أكو أخبره أن أبا سفيان كل قايم كو أبو سفيان بن حرب أبو سفيان من لندن حرب دين أخبره كل قايم أن هرقل أكو هرقل عظيم روم لما سبعين أرسل إليه في ركب من قريش ولا كيلا كاما ركب جمو راكب ولا كيلا كاما أكوتو بياسلا لكونو ملوبة قريش وكانوا تجارا بالشام أو بالشام ينسبوا بمشام تقولتي شام أو بالشام أو بالشام أقول هكيلا كاما فنغو تمو إبجو ليالا السامي إبجو ليالا الشام في المدة التي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ماد فيها أبا سفيان وكفار قريش وقتتو لا هيدو ترتكيل عليه الصلاة والسلام نين قريش كافر التيم وقت منا كدو كان دوكله فأتوه وهم بإلياء أبو سفيان نين جولاي يلونا تا هرقل كان وتما ولب إلياء بيت المقدس فدعاهم أهيك لي في مجلسه على سجدنجراتو وحوله عظماء الروم هذا هرقل لمنين روم مهبال بطال مني ثم دعاهم ودعا بترجمانه أنا تمغوني الكلي أبو سفيان نال جروبو أنا تكن تنبيلا فننكلي أقطع على كن تنبيلا نمنا تميس على كن تنبيل من سبالمو أتوبيجي مغو ناتا مغو بابول مين سكن تنبو كان تكن تنبيلا كلي مين سكن تنبيلا رابول تيما فقال أيكم أقرب نسبا بهذا الرجل الذي يزعم أنه نبي أكو البيتو جاندون سوتوكي نمين جاميرا لكاتما نبي مولت بسكي هرقل مولون نالت هرقل لون نالمو أخا نبي مولت من سيدو لون بار البروبلم ترمي منتو إتولو مني إيماجيني تلمن كي بيجو ترين أرابو لا إحالو كو كيلا من جما كونو ننتي إنها بسا كيلا بيتي كوني ينسبوني نتو إيماني إيماجيني أبتان أميرا من نيلا ولا حتى مغو كان جتو مغوما مغو كان فنن كان حاسديا مغوما إكان جتو مغوما باي بسانتو باي دو بي سانتو إفنن كان حاسديا ما على السادي على مين سادي ولا هادي من جي سانتو ما على مين سادي من جي دوغلا سنو دي لا فرم بسيني به لجا على الصورو كوتو واسألوا الله من فضله التالا كو قالوا التالا ترى على فونستري على فسمنتي على صور فنلا على كوتو تارولا على دمر فنلا إنيا بو مخوتو من سلم إنيا باتو لون نارم إنيا باتو أتي هاني تينيا باتو غود بابل إنيا باتو أما هادي تيمينيا باتو إنيا بو مخولتو ني سيتي بولالا مخولكو إمي سي فم إسا فغطوروتو من فن جم من جاهو مخوبل منندي غود تيجي لونا Mohamadima Mokenyin Mansa Nilu adi sifalo nilbala mininde anta fi hakilinga ganyala nani mimbenta joha to katakono na mimi ni mimbenta joha to katakono imma fituna lule imma atahamu holbule nyona imma hado makuma imma hado sabote imma atabenyi doronne to asemu me nyimu katato bala tala vikono altala ko wasalu Allah min fadlihi alu ala tara ala fismantiyala subhanahu wa ta'ala. فقال أبو سفيان فقلت أنا أكنت لخصت أقربهم نسبا كنت لخصت على البيت حسين البيت لم بينغيالا أكنت يكيل الملك صلى الله عليه وسلم فقال أدنوه مني أكو قال أبو سفيان ينسود الندى هرقل قال أبو سفيان سودنا وقربوا أصحابه ألها أكفنوا الفرن سود فجعلوهم عند ظهره ألو هاك في نور لسجا كوما لنا لكوجان كاكو هرقل ترمو حكي ما موكيون التي هاتو قال يفتح أبو سفيان على تعكيسون اللي بوزا مكيلا لكوت عليه الصلاة والسلام باري أها إلى كينيا فنان لنجي أنتنيا لفنيا ما جابيروتو كاها كفنو قول لسجا أبو سفيان كوما بي أبو سفيان لمو كنتيغوتي نا تعرف فنيا فو
hirakili sa nyalo ko mangol ta salo ni Abu Sufyan amin foto nyalamu nim fan nyalamu wa qarribu ashabahu faj'aluhum inda dhahri قالوا هكفنوا السودو على كفنوا السجي أكوما ثم قال لترجمانه هرقلنا تفعل كنة بله قل لهم أفا كفنوا لي أبو سفيان كفنوا لي إني سائل هذا عن هذا الرجل أكنت بأبو سفيان ينجن قال كأنكم والمكيلة عليه الصلاة والسلام فإن كذبني فكذبوه نعرفني يافني على غاف كهفني فوالله لولا الحياء من أن يعثروا علي كذبا لكذبت عنه أكو أبو سفيان هيكل أكو والله كوني ملو ترنتنو نيمو هو ملجا سيجرين نكف نغينو نيل كان تغفل نيا كان تغفل كوما كوني نغا فنيا فلوستان على هرقليا أكون سفنيا فكيلا لكوتنو ألكونا منا ألكو كان كوتتا نينياجا ثم كان أول ما استعلني عنه أبو سفيان لجنين ينقسنتيا ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أكو هرقلي فم فلفل ما نتنجين كاما أن قال أكو كيف نسبه فيكم أكو كيلا من جنبو الكونتين اللمبي بنيادي كنتون سفاد ما موسفاد ورجين تيلمبا فمو ما كنتو لمبي سفاد من بال الكونو لمبي أبي كونترين لمبي س ممو لمبيتي لمبي سيقدر بارو لا مغوفا أنيم بمبا لبارو ألي تلولو دي لمبي لنا لكو كاس يقدر فان لبارو لا أنيم بمبا لبارو مثال تو إبابا مو منسولتي نين لمبي سي دي مسوما مومي منا مومي بكابا نين مسكي دي إبابا مو لنا لتي نين لمبي سي لنيما لنا باودي إبابا مو غوريتي غولتي نين لمبي كسابولا مين بمغو إنسانتو نين مغو سيسيلما أكوتو أجيبا جيبو سيسيلما لمبي بسوطورين لمبي ميكالي مثال تو مغو بابا أبابا وفنان بابا ولا مينك هاكي وجيبا جيبو لا تبغوما وميكالي كيبو لم تلولا لمبي بسوطورين بسوطورين فتاجيلتو لو بي أسي كولو كارن نبارو سيتاها فينغاما لنا لكتابو كون نيبي قريش لكوفلا ورجنتل لمو نيلمو pourtant ibe mo mil folo wato to wonte misilma fongolti bari sile ورجنتي afas kem fon ko fismanta dole fongo bije mimbe nar dinoti be satra dinantiji ورجنتي be storne ko nyil mil be sotorinte fata je mana kari fata fi mana kari lonna mana kari jahili mana kari mo min sa na kari hasido mo kurungo tinyar la dugokan moho min lafta dunya kunduma yelma aman karam anta ku kalama aman ku nyanyini na hakilinge imilar janna nyini kanta moho bulu dunya jan dunya kun tosto konta hitekele ko ila godo kola nte hitekele le man siala kola nte hitekele ilo dula la kola nte hitekele ila mbele kola nte hitekele bay min bi bulo sabula kantije kelo min mu kele haramu lingalemu ni fakata kelo nyin tan ko de bata faka fitinoto olum problem ni fakata kelo nyin tan ko mo hontije fofismantia do babulu atano be miler mimma mo hontije fofismantia do babulu atano do be miler mimma har bente miler ma bar atano do miler altala mo hol datenne yo kipe fama handa mun kama o ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dunya damu fulati na amin dia dunya dan yaka kotota hansan gulo urginte ala ani lambe ni mayala ani tohni mala ani madi ala ani gurtigi ala ani ni mambara ni make ante fusikel yalga malun sen fo nambaro hari to man fo mo milo ise mo le samtul masusa ni sam mo hol qura ulta wala trese bo hasamtul adala alko ise diye tellement que le lentille est boula ante de comme ils vont la choisir il te fera mouinette hari mo ketenti abetu urginte alante ñu le sahala ko ina urginteti ñinna mu samta masusalati ina mu samta to benati ina mu tasam fongo la to benati ina mu fongo wontije mu holla baro wala bi yukhdarna alaya ni ala laftana sebeke yusuf te kenyala asabeke muhammadu sallallahu alaihi wasallam urginti ala
ni ala laftasa be ki kilinti ahandale hannafse nyokonti liyabluwakum ayyukum ahsanu amala hannafse nyokonti barani mal fota inshallah se olu min be sotori ku mil be sotori na gori to go tuje se do faranje ata occasion kilinto mo se tulo masai do nga kotati bar ala na ta kharj ge godola atel c'est l'eau dépense atel c'est l'eau dépense baba bidan na bidan atel c'est baba so atel c'est l'eau dépense hadna man ta dun koto bari vraiment wala kan abaro min ga atel babela dolu si fanga to nyigi le janjang isi fanga to nyigi jakubala jang to nyigi sibadama ko la ko ke ba tilin nin toti abeto din ni mi ulta karsa har ke bal fonta kontinga bulu na hakilingi mo hobe tala godo nyinina hi bulu bala godo la hadun jama hajoto na ke samta kurunga tiloma mbam fakas mbasigilan kunne godi tigole ma fa godi tigo bakhilo godi tigo dépense lalamu nyinga kan ha konti lo madan mo balati mo ba ni mu fismantel tija baba nyimu baba tilin nilti baba to ngin tintent mo ko be mo gol nafaka ni nyim bota mo gol ko to na la girin botu ko ne bota ko to da al se karan tar alama na lo ha girin bolo tu ko ne nyingi balu bulu album kelala bay tabla kasla na kilinga mo ko be mi lo ala barola ni mo ko tutalo ma be baro do la al office man tay tal hatu diabulu bar mo hata godo nyini hi bulu tega godo la hadu ala bula na da hayda aleme mbol kelala na kuma talala me na la kuma min manya la hatobe akana jutu mo fana meke ha fo misal to jutu ma bulu mo me o ke mo la ba untel bal dépense la non o bundante bari bunya kasabo bunya dingira nda jutu ma amade misal to na awulta tata min man kan fula so fo ya se fata mo ko na fungo nyinte ndoma nkole lo dula binga kan hakem mo hoynye man kan ha kan sun wala ngakan ne ho toy nimma wotoy sa konto gwa ninga konto gwa asiba mo sola surtout na man dino fankara la tarata man dino kara asiba qatuna mo holma nimi ke ko ha baba kasabo so ha na kasabo so ha toltu al hawala albe mo falaja bunya kule falaja danga kan hajal nyaaje ko mo ho habaro do ninna khafisa lo majan dilo majan ninna khafisa dolti fisman taymbe ku saman neto abe londo to abe gurtigiya to ni hala baraku londo jati fismanti anta to ni mala baraku bar mo min nga ko la baraku fismanti abo yenne bunda yinga kan ngay respecter sa inshallah almu ben sawma abu sufyan ahani mo hol kili e fungo hiraqil abu sufyan kili abu sufyan kafno kili hila siga abu sufyan koma أقول كان تنبلا قل لهم إني سائل هذا عن هذا الرجل أقوم بأبو سفيان ينين كالا كأنكما والمو الله كلا عليه الصلاة والسلام كنا عفن يافو الله عفن يندي أبو سفيان كو فين فلفل ما ينين كارو كما كا أسلم بي بنيادي قلت هو فينا ذو نسب كونكو كيلاني عليه الصلاة والسلام انكونو لا لم بيتيغولمو أبو تخابيل بالتو قال فهل قال هذا القول منكم أحد قط قبله أكون كاين إسكي أجكم من فلقان نبي مولماتي مغدو صورة الخابيل أنت من نبي مويان كلا فما قلت لا انكو مومنستو من وكافلو وكتاتلت قال فهل كان من آبائه من ملك انكا أبو سفيان هرقل لجكيسون سبل أبو سفيان أكو أبو سفيان يا لا بابا لكون من سكين وترمبلجي قلت لا أبو سفيان كوكونو قال فأشراف الناس يتبعونه أم ضعفاؤهم أكو أبو سفيان أكو كيلاني من دي كيلا فما عليه الصلاة والسلام أكو مهم الباكورين تلم با فلهم فنتغلو فقلت بل ضعفاؤهم نقول نو لهم فنتغلو مو كان من بلاكو قال أيزيدون أم ينقصون nko akwa Abu Sufyan Muhammad be bula kan ako dole be kaf kay maba fo dole bo kayla qultu bal yazidun Abu Sufyan ko non ko lolu ko dole kaf la wol fon ketan telefon ko to filot lolu do kaf lama قال فهل يرتد أحد منهم سخطة لدينه بعد أن يدخل فيه
ako Abu Sufyan ako mo mil be bula kan ako iyala mo do se bola dino ta dun ko la dino to fito go asabula ni dino ko asabula qultu la mo ne man aka ko non ko mo ne man do ta habatu qala fa hal kuntum tattahimunahu bil kadhib qabla an yaqula ma qala ako Abu Sufyan iyala kaltre ngani to man dilo ko fanole mu janabe fem fola amin foten wato into ako Abu Sufyan iyala kila ni alla mo honi asa jamfake itulolo de jamfantumu eska si jamfake qultu la Abu Sufyan ko Hiraql en kame jamfake jamfantunte kalabantente wa nahnu minhu fi muddati la nadri ma huwa fa'ilun fiha kila alayhi salatu wasallam stahakur wo minto ako hat kenna takato situlatuna nan magana ko mala mento wato qala walam tumakkini كلمة أدخل فيها شيئا غير هذه الكلمة أكو كما كان كل يوم أنستو نسمين كنو كما نعمر انتفون ينكسبني قال فهل قاتلتمو أكو أبو سفيان ألا أكيل أن ينكلله قلت نعم أبو سفيان كهرقل أكيو قال فكيف كان قتالكم إياه أكال لك كيلو ألا كيلو كتنيادي قلت الحرب بيننا وبينه سجال ينال منا وننال منه أكو كيلون تيما أبي فرين كنّي واتلو نساسطو نسجنيكو واتلو نسجنيكو قال ماذا يأمركم أكاسا أباليا مركمنا كيلا ينكبر علم هو ينكرنا تسمون فاليه قلت يقول اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا أكاسا فنينكو على كيلين باتو على كيلين باتو على كنا فين كفاما واتركوا ما يقول آباؤكم أكون ينكون غفين تجين بابا من فلاني ويأمرنا بالصلاة والزكاة والصدق والعفاف والصلة أسين يا مرسال وفننا نزكو ننتونيا نفنتموتو أنين بارنا جلجوكو فقال لترجمان هرقل كو كان تنبيلا قل له أكو كان تنبيلا كاف أبو سفيان سألتك عن نسبه سبحان الله إن الحكي لتو أتوجه بربور لك يبولا سبي أبو سفيان لسك حانين كافل حابين كارو منكو puisque l'on n'a la mati déjà a ne be mo tagma sedo lo a l'on n'a la mati a ne be mo tagma sedo lo a bata kura tagma sedo bestola a lafta tugun hala sabati Abu Sufyan kum na be do nakar la ho nakari geya kam aka akwa fa Abu Sufyan sa'altuka an nasabihi akunni nyininka afwa Abu Sufyan akwa kan tambila akwa fa Abu Sufyan kunni nyininka أقولتما فذكرت أنه فيكم ذو نسب إكوني كوني مهوني من دكليرو كلا لا أفانكا إكل لم بيتقولمو الكونو فكذلك الرسل تبعث في نسب قومها هرقل كو أبو سفيان من كيلا له أبو سفيان أتمن كيلا له لون تابلو هرقل يمو نصارى لون بالتي يسيبولو كات مما itolle fanam be nasara linya wulun londo min be katila wol kono itolle mo nya tongolti ako Abu Sufyan akon nyininka eske lambe tigolu mal kono ikon nyenkiyo akon bawoto kila luseki lambe dunke le kono kila luseki akoto alamu hola kita minuma bota mo minuto groupe minuto misal to ngafsain so lemu so la min kelambe tigoti asabolto jahangolemu jahangol min kelambe tigoti asabeti asabolto wasaltuka nyinika hal qala ahad minkum hadha alqawl nki yanko eske modo ne bata kumo nyimfo ajali kili kan kumo mil la ilaha illa allah la tushriku billahi shay'an mo ne bata sifa fali فذكرت الله يكون ينكم ونين ما ينسفا فاليا فذكرت الله يكو ونين ما ينكم ينسفا فاليا فقلت لو كان أحد قال هذا القول قبله لقلت رجل يأتسي بقول قيل قبله كون مغدو هرقل كابو سفيان أكون مغدو ترن نحكم وينفال كونونو كون ترن سافو كاجنا نابوت بول لنجنا mo minga kumo nyi sifa kumo info sifa info atejenat benala afran jeno mo wala khibawru copier abafi ala tambi wasaltuka nyininka hal kana min abaihi min malik
nkoyen eske afalu kono min abaiha koto ajdadihi ata baba mahailati ya la afalu kono man sake do sortale kono fa dhakarta alla ikon yanko man sake man sto kono qultu unko hiraqil lakum hiraqil ko unko falau kana min abaihi min malik nin khatarnu man sake do sortale ababal kono qultu intern safonu rajulun yatlubu mulka abi nkombo to mugonyin lafta ababa la mansakel ababa la mansayalla وسألتك نينك هل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال يا لألغني تغمن ديلي هفكتو نياتنا فولا لمجناب فنين فودام تلاليه فذكرت ألا يكون يكو أما مالك تنياتنا فولانتي أكتو فنيا فولانتي فقد أعرف أنه لم يكن ليذر الكذب على الناس ويكذب على الله قم بتالون نمهو منك ناس فنيا تجا نمهو التيمة وأنا كفانو تاني التلاتيم وسألتك نينك أشراف الناس اتبعوه أم ضعفاؤهم يا لمغور جنتل ببولا كانكو فول خمفنتلو فذكرت أن ضعفاؤهم اتبعوه يكون يقول خمفنتون اللي ببولا كانكو ورجنتلو انت وهم أتباع الرسل هراقلكو كومبوتا نكيلا مناتا لخمفنتون اللي سبولاكو وسألتك نينك أيزيدون أم ينقصون مهمل ببولا كانكو إبه زيدي كان دول بكفكاي ما فو دول ببوكاي لا كوتو يسي نمين دون توسبو دول سبو إلا فو دول سكفيما فذكرت أنهم يزيدون يكون ينكي بزيدي كان وكذلك أمر الإيمان حتى يتم أبو هرقلكو أبو سفيان كابتن الإيمان يالكو بتن هاغسي أدينغراتو كوتو هاغتما أكملي وسألتك نينك أيرتد أحد سخطة لدينه بعد أن يدخل فيه يا لمغدون نبتبو دينو تاي كليرو كلا دينو مما أدون كولاتو في تقوى نكوندو سابولا فذكرت ألا يكون ينكم وننا من باتو من دونك وكذلك الإيمان هرقلك كل إيمان يابتن حين تخالط بشاشته القلوب ثم من النور نانجلون وناسيو أبيج سوم تلا أميبو جبتو وسألتك هل يقدر نيمان ينك يالا أسجن فاك فذكرت ألا يكون كام يجن فاك وكذلك الرسل لا تقدر أو كيلا لبتن مي جن فاك من ببلاليكو فرمان كان جن فاك لا كلير لا من كان كلي جن فانتونتي وسألتك نينك بما يأمركم أباليا مركمنا بما يأمركم أباليا مركمنا فذكرت أنه يأمركم أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا يكون ينكابل يا مركن قالوا على كلمة على كان فين كفاما وينهاكم عن عبادة الأوثان أبال فتن كان جلم بتوما ويأمركم بالصلاة أبال يا مركن قال الصلي والصدق ننتونيا والعفاف نفنتمتو خراق الله القرآن عمانين كالا أكان كف إن كان ما تقول حقا فسيملك موضع قدمي هاتين ako Abu Sufyan njeni nyini kami majini jana jabo dumburi ile kumo nyin jabi nyanya anin question tanya ila khibaru Muhammad lakut alayhi salatu wasallam nka kene ko Abu Hiraqliya nin to nyalamu ase rumu mara non ta se shamin mara hatugu otumoto Hiraqli be shamin jamano laka wolu jota se dunya be mara Muhammad alayhi salatu wasallam ije min fola mawdi qadamayya hataini abe kore aro kerin dugo lema asinge belari dugo minka akona ketay ko mebe min fola ase dingira nyimbe mara subhanallah wal muallakila alayhi salatu wasalam akase dingira ase nsim fulo dingir nsim fulo la dingira mara wal mujamano enti وقد كنت أعلم أنه خارج هرقل كوكونا لونده كيلا لبنا من كوين بفلتين أبي بولله لما أكن أظن أنه منكم بري إكم يتلمن كوجا رابولتنو سورتو كيلا باسفا إنها تهبو ولتو أكم ما ميركاترن ببولا تولتو فلو أني أعلم أني أخلص إليه أكون انت حالون كون سنو سيلاما كم أكتو نينغالون كون سنو سيلاما هاتو مولو ها كتو بولي من باتل لولا صفاتو إلى مغول دنتال ها فغا مولو ها صفا كتو بولي ليمانيا بولو مغول إلى مغول دنتال ها فغا
asilanta na tubita e kanta hosufa kala akonin tesenos ningalo nun konseno silama la tajashamtu liqa'ahu nsen fanga kilifindi biasi golengala hanga si muhammadu alayhi salatu wasalam barasilanta la mogolnya ولو كنت عنده لغسلت عن قدميه أكون نسيت محمد نما عليه الصلاة والسلام كنت بينيا nsenyaku asinge je mimbe bola singa koto nsenyaku wala nyimfana sadu nodu no kototo buto mimba atundoma anino ko mimbe la tundoma nsama kwai walijut khadimu ثم دعا بكتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي بعث به دحية الكلبي أنا تا الكي عليه الصلاة والسلام حلتر منكي هادو دحية الكلبي إلى عظيم بصرى كترب بصرى مساتي دولتي جيبه مدينة ما فعله بصرى مساتي دولتي و لتر تحت علماء ونا تالتا هرقل ما فدفعه إلى هرقل ونا تادون هرقل بولا الكي عليه الصلاة والسلام حلتر من جنسه فقرأه هرقل هكذا فإذا فيه ينبأكم بسم الله الرحمن الرحيم من محمد عبد الله ورسوله أقول لتر فلان تهفتم محمد الله على لكيلا على لجوا أنا لكيلا إلى هرقل عظيم روم كتب هرقل ما روم منصبا سلام على من اتبع الهدى كيسو بمهما ينم كنترول كينيا تنا يقول مسلم ما كتب كافر ما من كندو باتو أبين بلتا كندوكو أما بعد وتنبوكو فإني أدعوك بدعاية الإسلام أقوم بكليلة هرقل مسلم يكليرولا أسلم تسلم إفنا دي إفنا لكولو إفنا دون على بولو مسلم تسلم إسكيسي مسلم إسكيسي يعطيك الله أجرك مرتين التالي سستراف لديما إلى الكتاب ينقيا براجو أن إلى دون مسلم يتعو براجو فإن توليت نتاتي بأي كود مسلم يلفع إن عليك إثم الأريسيين إكلين جنوب أنت بتوند إلى population أريسي مو سنكيلالت أريسيون جمو أريسي بمعنى الفلاح برجان أبي منتالا إلى الجماعة إلى population إسي جنوبوتا أتونا تتوبيتا والليل هم نتتوبولا والسنة توبلا في ناتفنا توبيتا هري من تحليل هم توبولا بربو سامن سنة توبلا ويا أهل الكتاب أتل الكتاب يقول تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم أن النار كتربكم كم بيكلنا كيلا من بيناتا بيها لا إله إلا الله كما فألا نعبد إلا الله لا إله إلا الله كتر الجوتي كن كان فم بتفعل تالا ولا نشرك به شيئا كان فم كفما ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا دو كان دوك على تي من دون الله هل تلا فإن تولوا نيه كودوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون كم بوت على فين كو السيديا كنت المسلم ولتن تلبتام فعلا دين تلبتا صون سورة آل عمران قال أبو سفيان كو فلما قال ما قال كبر عفين فو أهمين فو وفرغ من قراءة الكتاب أقرأت لتر ينكرنا كثر عنده السقب كنت بس لين السياتايا وارتفعت الأصوات كان القططاتا وأخرجنا يهنبو نبوتا فقلت لأصحابي إن كن كفنغولي نملك ليتا حين أخرجنا كبير نبوتا لقد أمر ابن أبي كبشة كم بوت أبو كبشة ديني الكوبة بونيا الكوبة كرتا لولكو قال لك عليه الصلاة والسلام بابا لمو أبو كبشتي لسوسور بابا دولكو فتي إنه يخافه ملك بني الأصفر أقاف لنتي بنو أصفر ولما نسول فنجد السرال نغانيا رومون قولي تنساف ولما كو بنو أصفر فما زلت موقنا أبو سفيان كم مبو مبدن خنياري أنه سيظهر كوين بين على الجنيلة بين على النندلة حتى أدخل الله علي الإسلام أكون من بومبي دن خنيار هافكم محمد بن على النندلة عليه الصلاة والسلام حال تلح مسلمي الدماء وكان ابن ناظور كتله ابن ناظور صاحب إليا أتلترم ببيت المقدس من سيكون أتلترم بجي غوفرنير وحراقل أني حراقل سقفا يترن كذا نصارى لنياتهم قلتي لندو بلوما أني دينو بلوما على نصارى الكنا على نصارى الشام النصارى الكنا يحدث أن هرقل أكو هرقل حين قدم إليا ثم منا ابن ناظور ثم منا هرقل ناتا إليا أصبح يوما خبيث النفس
أخصوه إلى لندو أنين تديار نما فقال بعض بطارقته ألم مخبا دوكاين أقطو على كادر بادوكاين قد استنكرنا هيئتك أكوي على حالو من يلو إلى دي بسك على نيما قوة بتبوانيا تيرات قال ابن ناظور كو وكان هرقل حزاء كو هرقل ترنكتا في الرلابالتي ينظر في النجوم أسألوا لسها الأدمير وتناها من فوتو ولا بكلا فقال لهم حين سألوه أقوي أنتم منها من إني رأيت الليلة حين نظرت في النجوم ملك الختان أكون ناجي صوتو تما من نقولوا لسعجال في الرولما كون ناجي مغمل سكورتيتا مغمل سسن إفان سنة ولما منصوبة اللي منصوبتنا قد ظهر أبتلنين دفنا قد ظهر قد غلب بمعنى قد غلب هنا بري أبي فوقو خاطر أبو سفيان إن الله كيل عليه الصلاة والسلام حصله هديبية من كيبتو غورجا الله كيل نندتا إما وقولا عليه الصلاة والسلام فمن يختتن أكودون سفكرتتا من تونتو من هذه الأمة من تونتو قالوا ليس يختتن إلا اليهود تلمن كما رابو الكولتي مولفون لكو كينيالو كم هم كرتتا نامن اليهود التي فلا يهمنك شأنهم كيلا كو كان يهم هل من كنت فيه واكتب إلى مدائن ملكك إلى من ساب السيرين دقو من بيكونو ساتي من بيلا لا ترسفع بيما فيقتل من فيه من اليهود يهمغول فقا ساتين لا ملبا كون اليهود تو فبينما هم على أمرهم ثم من بيلا فخروتو أتي هرقل برجل أرسل به ملك غسان ملك غسان حكي دوكي هرقل ما يخبر عن خبر الرسول الله صلى الله عليه وسلم أبكيل على خباره فعليه الصلاة والسلام دولكو كو علي بن حاتم فلما استخبره هرقل ثم من هرقلها خبار ينغابل قال اذهبوا فانظروا أمختتن هو أم لا هرقل كو قال تعالى السخاء بسكي كبرها هرقل خباره كيل على كل عليه الصلاة والسلام هرقل من جرين بوسيا بس كاتحالون ديجا مغوميلمو أتيسل المغوميل كل ولا سكرتيتا نيم سكرتيتا فلو قال تعال سناس سكرتيتا أوبيا ما كرتيتا أول جد نيم كرتينيا هكرتيتا نام كرتيتا فنظروا إليه يعلسها فحدثوه أنه مختتن يكاي هرقل يميل تاتكي النسها كو كرتيتا رغم لكا كرتيتا وسأله عن العرب هرقل ناتكي من ينكاربوا لكم فقال كينكو هم يختتنون كاربوا لسكرتيتا فقال هرقل كو هذا ملك هذه الأمة قد ظهر أكم بوتو من تغنين من سوف لنتي أبتا نندي ثم كتب هرقل ناتا لترسف إلى صاحب له بالرومية لترسف أكفنو قدوما رومي كانتو إيطالي كانتو وكان نظيره في العلم وصار هرقل إلى حمص ينتقو ترمو هرقل كفنو قلتي السينال ترمو تي مثالتو السفال ترمو تي لندوتو كوسفا لندوتو وصار هرقل إلى حمص هرقل نرتها حمص فلم يرمي حمص حتى أتاه كتاب من صاحبه يوافق رأي هرقل على خروج النبي صلى الله عليه وسلم هرقل من سي حمص لتر ناتاما هفتنها كفنوخ ولا لتر كي مما رومي كانتو فتنها كفنوخ إن مما سفا لناتي وكو هرقليا أكيخا من فوكي نكوتو أساخة النبي مولي عليه الصلاة والسلام وأنه نبي كان نبي مولي فأذن هرقل لعظماء الروم هرقل ناتا منك رومو كادر بالمدين في تذكرة له بحمص حمص ساتي كونو دينغرا دول بيجي دول كوكو الى خدام ولا دينغرا دول كوكو بالي اهي مدين نون كونو ثم امر بابوابها فغلقت اكي هدالو بلا يهدا بي بلان كليلا ثم طلع فقال هرقل ناتافيا يا معشر الروم اتل الروم نقول هل لكم في الفلاح والرشد ألفت الجنين كندولا وأن يثبت ملككم ألما سأل الصبتولا فتبايع هذا النبي أم ولمون تنجن من محنكتو كراليه قالوا لا هيدو دي مالين كيكو كلينت فحاسوا حيثة حمر الوحش إلى الأبواب إجدتا إجنسن تحيرق لما إهتلين دالا
i kome wa kono nyin soli se girin ni amene tellement ala kuma gwati fa wajaduha qad ghulqat bari hatara hiraqil hakku ala ko kan tot ya hatara dabi balandi فلما راى هرقل نفرتهم وعيسى من الايمان كبن هرقل هي لبنجه اني لكودمو اي اجدتك ليمان يلا كوني ليمان يعني لو كنتو دا كنتو قال اكو ردوهم علي اكو غارد لين قال لي ساقي افلا في ساقي كان جدي وقال اني قلت مقالتي انفا اختبر بها شدتكم على دينكم كنت من فوسين عليه قران هلونكو نالو كتب لي حلست خل الدين بالبول نيادي فقد رايت كم بتوجي مبتاجي على الدين حول الملي مبتاجي فانا انت على الدين فلنا من كتب مبتريساتو ولا تيجي يوم تكون هنا ميردك مرة إبراهيم إذا الدين وبمول فسجدوا له إن تسجداي إلى عادة كينيا ورضوا عنه سجود أكتو حديا لمن سيها فكيت لمن منسوت فكان ذلك آخر الشأن هرقل إنك هرقل ليستوار لبنتي بندان رواه صالح بن كيسان إلى آخره بروكو على كافر أنا تقول يا بس كانت مثل مول كللتم حالك تونيا بكافر يلا المنكس لك كندنتي باليما ناكلي كانت تولي لك كندنتي يلا إكاني لك كندنتي أفلين بدنلا إكاني لك كندنتي أفلين دينا كتولا إكاني يابا إلى كندنتي على كتولا التالا ترفاسي لكيسي هي الدين ولا كيسي بلو هي التنجي الدين انت هي خسي علما هرقل فلان تبتا لكيلا عليه الصلاه والسلام ابتا كو بيك داس سما من سينوما الدين نيندي تما غراتيتوما e hajunta dino ento ile godo dunya hado bolt e hajunta dino ento idin la ko hado bolt e hajunta dino ento i musla ko ali mustanya hado bolt e hajunta dino ento i kesi kanu nyamine hado bolto e hajunta dino ento mo holsi to ko nyamine hado bolto e hajunta dino ento kila nata kidino mitale strato sram na foten ki ha ke meson ni dina kuto la bota har ngin tel hadam tajan salmun kisla hantanga i burman to senari komboto ko dina ko libiji nin dina ko min bije min nata kitabo ni sunno kono na hakili tel fang mi fang la sedoti e ka fe no e mi amuta sobela na fata ko dina kuto do dam tata isa wuli lulubo isa wuli tambo na fata kata umrala isi santang balu e man ta umrala ko jurubo hasa ko man tubi folo wala joti man tubi folo ite bi faktu malo ini jurubo ngata alama na hakili ko na hinne fangla subhanallah mo ko kata man tubi folo mo kili ne ba jabo fanan kala kama fa lullo mo kili ne laftana junubi ba ngata alama junubo bima a woro nya bibulu ikendo ni ihi bango kel hi fanga labula hayta khala kasanke to safan ma ko fakhu al munkis la fakhana safayma al muntubila jani besila alama al munatubu sakhala jani besila alama al mutubu sakhara dilama jani besila alama mboto kitabu wahyi ودنا على جنتي بدنا كتاب الإيمان كن لا بدون كلاوتو المو أصنع عليه كتاب الإيمانية وكتابه ببخاري لكنو كتاب فلان يخو بخاري كنو كتاب الإيمان كتاب فلان يخو كتاب فلان كتاب الوحي كتاب فلان يخو كتاب الإيمان باب قول النبي صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على 5 كتاب الإيمان بدام ترجم ما بندا الكيلا لا أبنجي صلى الله عليه وسلم كم مسلمي لو تقول لك مسلمي قالوا تقول لك كم عبد الله بن عمر وانا تو حديث تنامنا بري كودام تولا وهو قول لمن يفعل كما كلامه وفعل أن بارو بري من لونتا فوق السلفي فوق السلف البلو وهو قول وعمل واعتقاد بالقلب bon bari comme ate kitab ke la du tulmi abe ma de wato do lis dingirak wala hakanta jina lu honko wa huwa qawlun wa amalun wa i'tiqadun bil qalb limaniya kuma kan alamu anin baro anin sitindo wa yazidu wa yanqus limaniya itulolo as zidile wa yanqus as naqsi na zidi tamgo barani ma diyaye na khasita
wajibu le fon sen sigama folo limaniya bonyale na zidita ni limaniya ba nyama ni limaniya ba nyama azidita isaje wahatu le salu be diariye sumu be diariye saraka bo be diariye labatur ko be diariye nafata ko manni isi soboyla nafata ko nganyi akese diebulu limaniya zido le sanawati ay sen nakasi nafata salu wahatu le fon wahatu fon stambi man takhasali haram ko isi febli ni ko kiba to le jami'a tunoji limaniya bata naqs munsa zidi musa bo ta limaniya zidi bara ni make ini mo ni malo hatu ini ku ni make la hatu ini whatsapp tigoli hi sobo ni honna teminna milu bata temin dabule bata dar temin sumu wala hake kawandoti temin kawando ibatolo bo kulo ne malanti bulu ni na ta kito min fanta bebe kunduma yelmari ihi tulo bo fana kani sondo metinye kono ihi tulo bo music la wasa limaniya nakhsile haramu do mo limaniya nakhsile mo kuma limaniya nakhsile salbali as mo limaniya nakhsile bara kurungo bota jawoja riba do ma limaniya nakhsile ni limaniya nakhsita ni ko ite nal nakhsu sita jandoma ko manni isaje wato do tala nakhso bata sidan jandoma ni ka ko de kuma fasa ni tora kono ni nal limaniya bata do ka jawki asa ni tora kono ko be munafiqul tarmanya minna alqanu kullu ma supporter no ni alqanu kullu fasa toro wala hake se doje na hitilin sharia dino karangala ame karanno ala ko ko nyinke ateme yinke no antin da kunta ame karabata digatege alimaniya bata digi jahu ala ko ko yintuje la ilaha illallah atele tajal joti na hay bulal mi rota me baluno ni manni ateme tunoje ni ngani ateme yinke no ame wala hake har hadisa kila ame tangano na hakilin almun kandala alinga duwa nyonye may nyon mammo gigatege nte mo ma kumala nte tegere mo to me la mo la sakon salam fanna ni ha min gelari nga fala wonta kalama wo fu nte kule fon kalama wo mu jagele te lonnante londo fana amalo fa alfon sa soro kenya minda mo me le fanna ime tege mo to bari na aqida toto mbe jigiri mo ni malien khibaru ni mala anilla banku ni mala anu ku ni mala al jamal muslim mbe silandi mumino mo kurungoliye alla yahankatola alla lam tarola mbe silandi ye bari me afo de te bar janne le te be jahannama le wo londin tam khobulu mo kenya lo bar jante ala kutala la kumo te de ya hafu kal tala kutora bala ko mo kenya lo itel ko man tente de ni mukka wandi kan simple leti mo fanga la ko man tente mo kenya lo ibe ala kutola do rapoti bi dala riba dahanil bibula ni fongolo itel ko man tente ni muka wandi kan dronde ta ko nyabo mo holiye ya kan ne itel kuma mun da ka sile kuma ta na futa ko manyi ba ka ya hakka si hada bula mboto al mun kandala al mun limani al zidi lambulu qala allah ta'ala al tala ko to tarim bayin ko liyazdadu imanan ma'a imanihim al ko hazidi limaniya la hala limaniya ka min bila limaniya min bibul limaniya to donc al tala fa la ayul muntil mamul bukhari kitabu kela nata ayulti alko nindo ta biske mo fana bi jol ko limani amezira me nasi alko ni ta ta otame atafana batana dalilote mo la dalilote min ko limani amezira me nasi altala ko liyazdadu imanan ma'a imanihim akwa alko isazidi limani ala hala munka limani min bibulu olu jet limani min bibulu o 50% ni ziri tamumbije akuta hayele ayo do mo surat fatih kono wa zidnahum huda atala ko kongi zidi kandante yala sila to gela tahanya nyimala surat kahf kono wa yazidu allah alladhina ihtadaw huda atala ko kasem hol zidi le asem hol zidi le mo jamanu mil hakandante ya khere asul zidi le kandante yala mil hakandante ya khere hata kandante ya ma atala se kandante ya silu lankin mo lienne bay man ta kandante ba ite ko kilafta كيت اللي في كندولا ترميه ولا والذين اهتدوا زادهم هدى اقوم منها كندنتي اخر التلاكو كاول زيد كندولا واتاهم تقواهم احالني اسلام فرنديما تقوى منتي والمفنتي من سدوم مغونين تاتو دون كوتيما تقوى فنل موتي من سدوم مغونين تاتو دون كوتيما ni iko kibe kudo kela ni manyi ni nahani
ينسن سبار جهنم ينسن صوب جهنم لا سورة محمد. وقوله هل ترى لكم مكان ويزداد الذين آمنوا إيمانا وقوله مغلها زيد الإيمانية لا من الإيمانات مغلها زيد من الإيمانيات جنو من الإيمانات الإيمان يقتل. وقوله أنا لكم مكان أيكم زادته هذه إيمانا جنبال توكما كان ينغ من زيد الإيمانية لا الذين آمنوا فزادتهم إيمانا أقول بالإيمان يتلتلا كوكا الزيدي كما كان ينقول زيدي الإيمان يلا. وقوله جل ذكره فخشوهم فزادهم إيمانا. أبو سفيان اللي ما دي الله كلا ما يلومنا عليه الصلاة والسلام كفر لنا تافوين قالوا سلينا أمي زيدي فين نفول الإيمان يا هاتقو التلا هي خبارو كو ينبنا على آل عمران كونه. وقوله تعالى وما زادهم إلا إيمانا وتسليما كم يزيد فين نفول الإيمان يا أنم فندي هي فانتو على السبوتو. والحب في الله والبغض في الله من الإيمان. والحب في الله والبغض في الله من الإيمان. هم هو كانوا عليه الإيمان يالي هم هو كون عليه الإيمان يالي وسكين يالي هم هو كانوا عليه مغول منتي يخاكول جادا ميغدي عليه وسابو لي هاكانو إتفاق ما مغول كنترو كانوا بل سابو لي هاكانو كانوا تنين ندين جوتي مثال تو يا ما هم كتو ما جم مخولا يا كانوا ما هم كتو إنكا كانوا سابو كان كل جوتي نونتي يا كودو جم مخوينا هر مخوينا ديين كوين تو خبو على يا مخوين كون كوين سابولا نميك الإيمان ياكو نيت الإيمان هذا مؤمن بلو ما وفهم ميرا كويس فاهمة. وكتب عمر ابن عبد العزيز إلى عدي بن عدي عمر بن عبد العزيز حلت السفينة كتب عدي بن عديمة إن للإيمان فرائض أقول الإيمان يا فرل البالة والشرائع عقيدة دين عقيدة الفنبالة وحدود ناني البالة والسنن سن البالة فمن استكملها استكمل الإيمان كل من يلا كمالي يبقى الإيمان على كمالي ومن لم يستكملها لمن يلا كمالي لم يستكمل الإيمان وتقوم الإيمان على كمالي. فإن عيش نين على خاكي مبلوتا أكوتو وغا نسيما ياتا حاب وغتو منينا فسأبينها لكم حتى تعملوا بها أكون سالن كن مالين نسي لن كن ما عليين ها القولا خبارالا. وإن أموت بنين تاتفها فما أنا على صحبتكم بحريص من كمغتي من سافو المنسي مالا فنسة ألفي هل ترى بين يغيا حدنا البلنيغات. وقال إبراهيم صلى الله عليه وسلم نبي إبراهيم حابنجي عليه الصلاة والسلام ولكن ليطمئن قلبي إن لفتلفون نسون دميس زيدي دنقانيالا نلفتلنسون دميس زيدي دنقانيالا أنا ألتلا منينكا أتوها أنت ألتلا بلوكو أرني كيف تحيي الموتى. وقال معاذ بن جبل حابنجي اجلس بنا نؤمن الساعة أكوي سيجي ألكون الإيمانية أكوتون كما الإيمانية أقول كان وقتني أهين فدوني لون الكوكو الأسود بن هلال المحاربي الأسود بن الهلال المحاربي أهين فولي أكو اجلس بنا نؤمن الساعة اسجن الإيمانية كم دول فون كم التلاكو كان وقتي أهين فدوني كو الأسود بن هلال المحاربي. وقال ابن مسعود هابنجي اليقين الإيمان كله أقول دنقانيا ولم الإيمانيا فون كنتروت. وقال ابن عمر هابنجي لا يبلغ العبد حقيقة التقوى أقول دون ميسي النسلان الحقيقة حتى يدع ما حاك في الصدر. ها فين تجي من سا يلان جنوبي كوتو ها فين تجي من سا يلان جنوبي كوتو ولو جوت نينغان كي جنوب سن أستراليا تاني ماني مالا نينغاني هاي هو تجي يبولو تلاجي فلو يكن يكي كولا كوتو يمين كلا هكي سير هافكون ينغاني. وقال مجاهد هابنجي شرع لكم من الدين ما أوصيناك يا محمد وإياه دينا واحدا. نبي إبراهيم أني الله كلا ليس رسول هل تعالى حب من دون نبي الله كلا بلا ليس رسول ما هل تعالى نبي إبراهيم بقول أولو العزم اللجنتي شريان من دون تنيل بقول شريان كما لرجال أكو شرع لكم من الدين أحسلوا بالين دينو سيلو حسنوا لكالين هلن كنا مرو كالين
ha kisaran kanite ite muhammad alayhi salatu wassalam nabi ibrahim wasfal dun tafara qala ibn abbas habange shir'atan wa minhajan ay shari'a shir'atan ay shari'atan wa minhajan wa sunnatan bab du'aukum imanukum du'a min fata ayunto alla limaniya liqawlihi azza wa jal altala kuma kanto qul afo ما يأبأ بكم ربي لولا دعاؤكم الدعاء في اللغة الإيمان الدعاء هنا الإيمان دعاء من فتجان الإيمان يام دعاء سالوتا بري أكوتو حسيا من فتجان الإيمان يام لنا سامع لكم كما bon hadithu follow nimbundal jeni min fonyo muliman bukhari la kuma kan lati anin kuma madenelo hadithu follow abdullah ibn umar la hadithu رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لك لها بنجي صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على 5 أقوم مسمع له تقول لك شهادة أن لا إله أصول تدي أقوم مسمع له تقول لك نمو أركان التي أركان الركن والأصل بينهما فرق كبير شهادة أن لا إله إلا الله hasedi hafkum man santa kerin tonya buloma min bato mu tonya fo ala kili wa anna muhammadan rasulullah kum muhammad fanan ala lakilal ya ala kilim bahaya batola ya muhammad sallallahu alaihi wasallam kilim bahaya abulan kola dolu be l'imam maliki ko min be l'imam maliki ko shafi'i ko ahmad ko groupe fulale groupe mil halon alonnalu kaw ko imam maliki a'immatu imamiyya ko inatale non te lonna ko natale hasilo leyti la 4 kila nata minti alayhi salatu wasalam kan lonna be la baro minati ba lonna be mal baro ke lonna dol fari la baro ke jamadul surati tul ko mol man baro inke lonna fen naslanta alanya ala londo sakhata nim fulolum londo sakhata aslanta alanya ikhlaso koto wo beha ala laytam hola ala la kitabu nata minti subhanahu wa ta'ala kila nata minti woflo bekili kila nata minti alayhi salatu wasalam wala kato molati hilasi yadulluna an-nasa ila ittiba'i sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam wal simu hol tombe 4 kila ala sunno bulan kolama lonna wo haboma wonte lonna saharante har wala ko koto tata dunya be kunna puisque wodi kiliro kala fangalama lonna sa kiliro ke ala la kitabul ma anin kila sunna alayhi salatu wassalam wa iqami as-salah hasalu fannalu ala lunyama allah akbar allah akbar allah akbar wonte de non ta salje man saha wonte de non ta salu dugul haba wa to lan yurtika wonte de salu ha fay ñu honka wonte na hakilin alu islam ala nyaade ikani le dino copier mo ma ni mo tatar janne ita man ta jabata kila ni mo tata jahannama ite man even tata no fe abata kila donc ikan le dino copier mo ma foni mi sakhata to misal ton tebe dino nyin tali tabulu puisque sakhata ijele min ke benta kitabul ma dalilo be mbulu ninder tawala wonta basti bar ha tata ndrom puisque tebe lari itre ina te fente mi o magungen ayo kuluna ta fungona ta min ngayndi bulle ho belelne ni mushen talla kuton lati don sa itre ko ho belonne o dalilu be min to min sayti la konta ha belonne a immatu il ha belonne l'imam maliki hafo mimma kom malo wasiya a immatu fananti ye mimma fo kom malo hibur mo holma saybato a immatu to donc mo homi a belonno akita fata finti mo holon te nyawonya imi a belonno mbotal mo londi sa harnya dilamma insa afo minna almu londi sahare dila masafo londo min nyala nyinnemu ngalo nyinnemu malo misal to mo hodo hatan tanga sai nyimu qaidatu kendelti mo hodo hatan tanga ki nyala kito do ta fanga kuma ta kito minto ikan kila tanta ila ko nyimman sahata tenne d'accord ni mo ho min jere ne saha nyimbe sawabo kan nyimbe sabato kan ahakan hakete ne fana bari na communauté ton sa kudoje
nga fo sai ita hala sahan tebulu nda dimin dimba nganna kulu garaga sa do ma tombo ho fayima iko kibe karande nyi ndun ko to munti nyi ndun ko to munti mo do le bata kente fa ntendina sammu hanyato ndun tam siro do ko ngaka wando bo mo hola ha masha Allah masha Allah masha Allah masha Allah masha Allah jarfa almamu be misiro kon la way de kiraju so man la atata kulu garaga sa do lati nko me nyimino me nyimino nyimbe da minda fo wulu ni ka me nyimino hakulo ene fo ko nko to munti nko mai lo ako yo woli joti ha iko ki kan da bande kranti tile mufa ba ka so almu ne melama kabra ha fonte en kuma ko mai lo ngai lo nte la tala jele puisque a trente bata a immoto lo ko nyinu do lo l'imam maliki ko kon malo saybul ko kon malo sidna umar akon malo subhanallah malo londo mu munti ite fangante londo ni no londo nyinte de ko men ni arab kan kara nyin se tamita ni sen yondoti ni mu khibaru man si mete so lo nyaade a immatul fon ini hamin fo bi sini se bo ko dul ko ni hado fo bi sini se bo dul ko sol me hakke ton nyantungoti ya hakke ton nyantungoti ifangama bon mbe mu fo ko to ni mu ho ha muho na ta muho ya inyala ite nyala nde kuma litele aha muho manyinin kam masailul ma mimman ke kuluku tifew masailu kemema nyim muho ko masailu kemo embe makama long nyim muho har jahilimu nyin tala jahiliya daliloti nyinte al jahiliya daliloti na fota kuni khamu ho nyinin ka ko kommalo kol mujahiliyati a immato millun ko kommalo mbol keladi nyinte na tigo bu jahiliti dalila kutala barjante atigonte jahiliti inna nimmu ho en koslen kite manyin long nyinne mu jahilo tala yin karola nyinne mu jahilo tala enna jahili amu jamanti yaka kuma mas'alatu kan imalo lon nar se jahili akil non ne o fanan e ma akili directement puisque khata o senonala bari sakili tuma minna ni hila yilibula ihi fasa e ko ko tannamu ko ihi fasa ko be ke man so bolaje e se jahili ala la ko puisque abato lon déjà nin ko lon nal mu iba yilibula la abata rappeli bari ko mo ma min lon ne few abata ko do le stafan bulu wala me yilibula no puisque iba yilibula munna ise mo yilibula fenna la nyinata minna bara ma min lon déjà quand to ko la na te présenter anteno la sagila mba fe hakumo le sutia wolema ni muho ha muho nyinin ka inyala muho nyin lafta hayin kotobo nyi manda khafolo i lafta hayin kotobo na manke professeur karamugo na la talibo leti ibe karanga da ku to amanda khaya ta muho do kotobo alko isake jahilo to manda khafolo kili aflan nyoko ni muho ha muho nyinin ka kotobo ntaminti aha minyinin ka nyimuho nyinko kommalon nyinte jahiliyati akoto muhol hafal kommalon ni han tulbele londo madin khala wata da fentami asi o muhol ko kommalon donc mbata don jan haf kommalon wonte jahiliyati musa ke jahiliyati dan ite min jena la nyinin karola ni ko ka malon kibal jahiliya le ite tay mu jahiliya ta hatu ite jahiliyati mal haf ko a immatul haym fole ite taw mu jahiliyati puisque malon min tabita déjà nonte e ha muho nyininka e ha fo ko nyim muho nyim manyilo e ha tabba to jensinna akoto ite manyilo muho mele jahiliya fengela ba nim muho non kuma ta kukan e ha yilibula hi fasatan tangama nsan ko jahilo lumu ni meli bula lon nal say yilibula jahilo mele yilibula almum ben sawma wa ita'i zakah anin khazakodi إقام الصلاة حصلوا للو على لو نياما هافي نخون ننت هافي فيا تنت وبين غا نيجليجي يا مو سين كاروك ساي كنت بارجع من ولا مثلنا وهاتوتو انت سكاوا كويا مو جوسو سانو نيادي نسافو مثال تو iman jama salo sto ni toro to badun so regle
bari imes itaha waqto la saga misal to selfna sa han selfna waqto akambi e be lori sin fuluda halla han saro la sa halla han saro anti lo habui e comme khanyim patron nya kanan bayga ni alhine boy fatte to dan patron ku bidan puisque c'est ne boli fatte to ko e tamira taxatumalo ni te taxataten patron be sugandire bulu dunya be sugandire bulu ele gor ko sugandire bulu ite mu fal ale hara foto fon ko nyim fon da hatale mo man kan sugandi siban kala sugando do bi ja da hata ko ku do bi ja seno da halale bar mo la kan yi fon ko tema la tono ya kan ne yi la mo hoy négocier konto fil kan ni bulen ni négocier bal yala konto me salna waxto to me sal mi siro kono me sal jam fana minti tan be mun kali la barula ku le man dite al sahade mo min tata mo wol fa mi siro kollate al tara jene dino jen sen jamano kan nyamina har min jene tambi non te wonte diar dunya tole bar al tala tar ku ke min diata mboto ya hasalu la lu nyama aw waxtu hola tanga wa ita izaka had zakku fanandi fuqarul haqqul muzakkoti miskinul bulkulul hatta juntulu wal hajj aninga hijo fananke na waxto sita hijo na waxto sita khafero soto wajibo mu telefolo kunna inante ibabante lonnal ko wajibo mu telefona kuna itharu ante hijo bundala misal to hamugo sugandi batoto ay bunda min na bunda geten dim ballemu ante hijo to fen wo fen nim farlu ayno lemu nyimbel tambirin ne nyima ya ma mo kutama harakati baba tan tenati alanti baba yinin kala kaman hiji piska ma fi resto liman istata'a ilayhi sabila من استطاع إليه سبيلا نمن نوتا هجلا على حاله كي تلجنا غودوستو ني الله كي لا لي ستراتو سلام هو نو بونيالنو كي تلنكن مارم باي ولو بقول كو فتنا من الطلب ابين لا كن لنا من سوتو ساخو بلوما منكو يبابا فلو سامبا مكه نونتينا فلو سامبا مكه يتفهم منتا يتلفلو حقا هيجي نيدو إتاتيتي إلى هيجو سساخا بل التلفولو مواجبوت نا تاتا كيبولو يخال التريا يفرنغ تغم مكة يخال التريا تغم بون توخو هيجي ماسلين ولما هم كتو سين سامبا مغولكا مثال تو هافو مغوبا كوالاي هي نمو مغوبا يالتين توليا دونكو هافو يتي ما كوالاي أمان فدو إما ناغري فتاكي فوق فنيكي سامواني كولو ولا لا يما يترون فرنجي نيلا بانترون لنجي تغمالي موفون تاكال بكوالاي لميت bari izatara nan ala yakete degré drajo doti mogol fanga tema wala sena kusfanti hafu ite mako alai ma fu de mako alai mo kana fu mako alai no de hidu ata mako ni ko ke go menari kan isra mo fonda kenya le jot kon to le ken communauté to ya ta di boto mo kana bakalma hiji to mo to mbe barla mbe tunandi bo mbe ja ni mi ngi may ka ko kon tel tel jari wato ita makale munungi ida si futel makatakut mungi ida si tel makatakuto nemingi mainika kom ikana fo mo ini mo kandunga to hari musu da si antele kana fay mo sa tunel jamana kanja karkele mo onti kalama puisque ni ha fa quel problème ti ni ha fa sono quel problème ti puisque ni khatara na communauté may nyaaje ita makasilota geninge dunia be ko karsa eta makka o mu girimo dolti karsa enari o mu girimo dolti e baba way sigiri donc o man nyilon non ta na mo me a support ameke na me support na mo bul ta khanu ngoto ni mingi no makka o kenna kula ma fati wala ya kato be ke farangi dingiral non e be troja minna al ko nyamni se ni mo tati jebutna hi hebaro hi ko woni al ko nyamina puisque ina atte fanan ne communauté to isen ke mo ni nyas fa dolati mo ma degré non bari sharia kenya ma itel folo hakan hata ite be nyinin kala le ita makka ta ko feros to man ta ibaba ntanyin kala ina ntanyin kala hafuka mamata makka makka ta ko feros to nyimu baba talti na aninna ni be tali nyon bani na kilin nemu akanne zu mahramu hatarala min nga beti al sabu be hata nyonna al mason yalam beye wallahu a'lam wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh